Nagu ta laseb enamasti. Ja, Kauber. Ja hästi võtab siin ette ja lõpuks ka Miranchukile. Miranchuk läheb veel. Miranchuk ikka veel on ja Miranchuk läheb siit ja ei lähe. Ei lase ikka. Ikka ja kannaga nüüd Kauber võtab ära. Kauber võtab vära ja suluseis on heitab Taavi Rähna, aga kohtunik ei näita see pool tähtis. See vist on küsimust, kes selle värava saab. Vist läks Kauberile nüüd, aga no joone pealt tuli lüüa, seal oli kaitse olemas juures. Ja Kevin Kauber, palju õnne. See on siis Kevin Kauberil esimene värav Premium liigas, Eesti kõrgliigas, nii et märk maas. Ja küllab sealt tuleb veel. No Miranchuk saab väravasöödu kirja, see oleks ilus olnud küll kannaga sealt. Ja muud puhta juhmiks jäänud, aga täpselt see põhjus oli, et Munt teadis väga hästi teisel poolajal. Ajai! Kauber! Ja Kauber lööb teise. Kauber lööb kindlalt rahulikult ja täpselt nii nagu ründaja peab lahendama. 6-1. Ilus tennise skoor, aga Paide jaoks pole siin muidugi ilusat midagi. Kui niimoodi edasi läheme, siis üks resultatiivsemaid voore üldse Premium liigas sellusel, sellepärast, et vaatame. Tammekale 4-0 kaotus. 6-0 tuli Infonetile Rakvere Tarva vastu.